Asa mangkilap ma sian na dao, manjou sian na jonok. Di angka na so dapot sirongkap ni tondi, dipasaut Tuhan sirongkap ni tondi. Di angka na so dililiti andorna, tibu ma dililiti andorna. Dipasaut Tuhan tutu songon nidok ni na tua-tua. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak, tubuan boru, donganta ma i saur matua. Asa habang pidong sibigo paihut-ihut bulan, tung aha na taparsinta nang tapangido, sai tibu ma dipasaut Tuhan. Horas ma di hita saluhutna, horas bangso Batak. Asa tinopa ma sasabi-sasabi na nilanggu-langguan, laho manabi eme timbal na gabe luhutan. Luhutan na binebe songon eme na gurguran, denggan ma tinambu-nambutan. Niahut mongku tandok-tandok na gabe tuhut-tuhutan tu amang panjomuran. Pir sian panjomuran binoanku parlosungan, soboan na binolongkon borasna tinahuan. Sinompa mon di jabu masak jala gurguran, sagat do hita manganhon on sonang jala bosuran. Di dia pe hita tongtong maringanan, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Jumpangta na nijalahan, dapotta angka na niluluan. Horas na di parjalangan suang songon i na di tano hatubuan. Asa saluhutna ma hita parsori so haliapan, parsori so habubuan. Unang adong hita na haliapan, unang adong na habubuan. Horas ma hita hu dolok jala hipas ma hita nang hu toruan. Asi roha ni Amanta na martua Debata, jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Horas bangso Batak, horas di hita saluhutna. Salam sian bona pasogit. Horas bersama angka keluarga, horas di hita saluhutna. Di bona pasogit Sidikalang lagi manabi eme.